Ya oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat sore sedulurku ya. Semoga kalian sehat selalu ya, rezekinya lancar, sugih ya. Ya apa maning bro, sing ora dekarep nang dunia nek kudu sugih ya. Nek sugih bandane akeh iki ya mesti uripe bahagia bro. Kepengin apa-apa keturutan ya. Ya, tapi ana sih ngomong jere uang tidak menjamin kebahagiaan. Alah, jere sapa ngobos lah ya. Nek langka duite kekurangan ya urip ora bahagia, Bro. Ya nek duite akeh kan mesti kepengin apa teyeng, kepengin apa-apa keturutan ya. Pengen bojone loro teyeng ya. Aduh, ya Bro, rame sekali dalane, Bro. Ya oke, ini posisi kita menyore ya, iki kita akan bereksperimen ya, menyore sambil cuci-cuci mata, iki juga karep eksperimen iki bro. Aduh ya, jalannya rame iki bro. Iki karep bereksperimen ya, iki karep apa, ngelaksoni wong nang dalan iki, ngelaksoni dedek gemes nang dalan iki. Pada ana respone ora iki. Iki pertama kali eksperimen iki ya. Menelaksoni cewek-cewek di jalan iki kepriwe respone ya. Ya madan isin jane perdana iki nyoba eksperimen ya. Iki nang arep ana cewek iki, Bro. Kita mencoba kelaksonin ya. Akankah ada respons ya? Coba aja langsung bosku. Kita langsung saja mencobanya bos. Aduh gitu, mesti penasaran nih baca siapa ya langsung nih bro. Ya tembe siji ya bro. Ya bukan siapa tahu ya, kita telaksonin terus respon nih bro, yang kenalan kan lumayan ya bro. Oke, posisi sore kayak biasanya akeh cewek pada metu ya, tuku jajan ya bro. Mbak ada jajan ngalamun malah kayak. Oke, posisi kita ke Karanggedang ya, ini lanjut terus ya bro. Karangcengis ya bro. Masjid main buat bro. Di orang main bro kayaknya bro. Ya ini di depan kayaknya ada cewek gitu. Ini bro, kita coba ya. Malah bocil bro, anjir. Wah, jendela main belas ya. Mesti kayak siapa kayak laksoni ya. Mesti penasaran jelas bro. Jen bocil tapi bro lah. Paling bocah SMP ya. Kita cari lagi bosku. Perdana ki eksperimen ya. Ya anggap awalan ya telaksoni disit ya gue ya. Next konten ya, kita mencoba ajak ngobrol mungkin ya nanti ya. Oke jen terus kesoren apa ya, jen langka cewek-cewek gitu bro. Nyatanya jam tengah 6 kayaknya gitu bro lah. Cewek butuh gitu bro. Iya gitu. Jen momennya orang pas gitu bro lah.
pada bingung ya mesti siapa kayak ya momennya ora pas iki jane iki lah. Seharusnya agak alonan ya. Ya maklum lah ini konten perdana iki sih. Si kaku ya, Bro. Si kaku ya. Maklum saja, Bro. Ya ke nang pasar Ketawis ya, Bro. Kita menuju ke Pingit saja iki, lewat Pingit ya. Menunggu sana pada ayu-ayu banget sih kok, Bro, yakin anjir. Mei ini ya, Bro.